Helo na. I ni'n nghanol y gyfres sydd yn sôn am yr ddisgyblion yn galwodd Iesu. A'r tro hwn i ni'n treulio chydig amser gyda Iago, fab Zebedeus, brawd Ioan. Fel arfer gawn ni ddechrau gyda brawddeg o weddi. Arglwydd, cymorth ni heddiw i feddwl am daerineb ein tystiolaeth i ti, ac i ail ddarllen am ymroddiad yr eglwys fore i fwrlwm y genhadaeth o fynd ar efengil i'r holl fyd. Amen. Ac i'n darllen, i ni'n troi at 5 adnod yn y 4edd bennod o efengil Mathew, sef adnodau 18 i 22, ac yna i bennod 12 yn llyfr yr Actau ar y 5 adnod gyntaf. Pryd bynnag bydd Iago'n cael ei enwi, bydd y cyfeirir ato siŵr o fod yn frawd Ioan yr Apostol, ac i'r ddau fod yn feibion i Zebedeus. Bydd rhai esbonwyr yn barotach na'i gilydd i ddweud mai Salome oedd ei mam, a hithau o bosibl yn chwaer i mair mam Iesu. Os gwir hyn, byddai Ioan a Iago yn gefnderwyr i'r Iesu. Mathew 27, adnod 26. Ond pryn by'r pwyslais hwn ar draws rhychwant personoliaethau'r disgyblion fel grŵp. Heb ymheuaeth, roedd teulu Zebedeus yn agos at Iesu, ac roedd y ddau frawd yn rhan o'r cylch mewnol y ddisgyblion. Cyfeirir at Ioan a Iago fel y boan urges, neu meibion y daran, am iddynt fod yn bobl mor frwdfrydig ac yn llawn yr gyhoeddiad. Dywedir fod Zebedeus yn bysgotwr cyfoethog, a hynny am ei fod yn berchen sawl llong bysgota, a deallwn fod Ioan a Iago yn cyd-bysgota gyda'r ddau frawd arall, sef Pedr ac Andreas. Darllenwn yn Actau 12 ar adnod gyntaf, mae Iago oedd y cyntaf i'w ferthyru, a hynny dan law o brenin Herod Agrippa yn y flwyddyn 44 oed Crist. Nawr, dros y blynyddoedd diweddar, clywsom lawer am filwyr eithafol Bwslemiaeth yn cael ei lladd, a'i ystyried yn ferthyron i'w achos. Pan fydd rhai o arweinwyr y cyrff terfysgol hyn, boed o Afghanistan, neu Pakistan, neu Syria yn cael ei lladd, bydd y wasg orllewinol yn dieddu o ddathlu y marwolaeth. Pryn bod lladd arweinwyr wedi llwyddo i wared terfysgaeth erioed, na thorri calon y sawl a'i cefnogodd. Beth tybed oedd adwaith y Cristnogion cynnar i'r ffaith fod Herod Agrippa wedi lladd Iago drwy'r gleddyf, a hynny gydag anogaeth yr Iddewon. Merthyrwyd 9 arall o'r 12 ddisgybl gwreiddiol, gan gofio fod Judas Iscariot wedi cyflawni hunan-laddiad ac i Ioan farw yn hen ŵr. Ar draws y 4 canrif cyntaf ers geni Iesu, lladdwyd cymaint o Gristnogion, a hynny'n bennaf drwy lawr Rhufeinied. Ond erbyn dechrau'r 5 ganrif, roedd yr ymerawdwr Constantine wedi troi'n Gristion, a hynny ar ei wely angau. A'i fedyddio gan Eusebius, ac yn 380 oed Crist, roedd Theodosius y cyntaf wedi mabwysiadu'r grefydd Gristnogol fel crefydd swyddogol yr ymerodraeth. Nawr dyna beth oedd chwyldro go iawn. Y Rhufeinied ddaeth â Christnogaeth i Gymru,
a throdd yr erlidiwr yn genhadwr. Tybed a yw gweld y llywodraeth neu'r sefydliad yn derbyn y ffydd Gristnogol yn fendith neu'n felltith. Oherwydd pan ddaeth sêl bendith y sefydliad ar y ffydd, uniaethiwyd nodweddion gweilaf y sefydliad gyda'r grefydd honno. Pryn fod unrhyw un yn credu bod trwch Moslemiad y byd yn bleidiol i'r chylltra'r Taliban neu rhywun a ffurfiodd luoedd ISIS. Bu farw 220 o filoedd yn Syria ers 2011 a dihangodd yr aneirif o'i cymunedau. Ac nid y grefydd Fwslemaidd oedd achos hynny i ddigwydd. Pwy fyddai am ddadle bod ymgyrchoedd Rhisiart y cyntaf yn y croesgadau gweidlyd yn dystiolaeth iach o'r Efengyl, a bu triniaeth Cristnogion mewn sawl gwlad wrth lywodraethu eraill yn ddigariad a chwbl greulon. Wrth gofio brwdfrydedd Iago, holwn a oes brwdfrydedd yn ein bywydau a'n tystiolaeth dros Grist. Heb o fideo am ein diogelwch na'n llwyddiant mewn gyrfa a phoblogrwydd. A yw'r Cristion yn y gwledydd Mwslemaidd yn agosach i ddidwylledd a thairineb yr eglwysforau nac yr un ni? Dyna'n gwestiwn. Gadwch i ni weddio. Trigger ha wrth ei marglwydd am ein bod mor llugo'r ein tystiolaeth a difater ein gweld. Agor ein llygaid o'r newydd i'n cyfle a'n cyfrifoldeb i fyw y ffydd ac i rannu gras a chariad yn ytrach na dim ond sôn amdanyn nhw. Amen.